Pamiarsa, yadiastun sampun resmi katutup daweg tanggal 28 Maret, nanging pakantenan pasisi Kuta kantun ngedautin manah para wisatawan saking mancanegara antuk rauh mrika. Nganutin hasil seseleh tim liputan Bali TV, ring pasisi Kuta kajantenang limbaknyane pariwisata kantun sida kapanggih, nanging nenten ageng sakadi dumun sadurung pasisi Kutane katutup. Kapanggih wisatawan asing malancaran ring pasisi Kuta antuk nglaksanayang jogging, jalan santai, masepeda utawi wantah malinggih kemanten. Duaning punika, paiketan saking Satgas Pantai Kuta sampun ngwedarang tur ngelingang nyabran 10 menit ngantos jam, malarapan nganggen piranti pangeras suara, mangda para wisatawan nenten maparikrama ring wewidangan pasisi Kuta, santukan sayan limbaknyane COVID-19 ring Bali. Tiosan ngicen pawarah antuk masang spanduk, kawentenan dasan genah ngranjing nuju pasisi Kuta taler sampun katutup, nanging para wisatawan kantun meled pesan ngrauhin pasisi Kuta. Diberitahukan kepada seluruh pengunjung Pantai Kuta untuk dimohon agar tidak berkunjung di Pantai Kuta. Karena ada penutupan dari desa adat. Karena ada penutupan dari desa adat. Menghindari hal-hal yang kita tidak inginkan. Ada virus corona. Karena adanya virus corona. Akehan para wisatawan sane meled ka pasisi Kuta rauh saking genah hotel sane nampek pasisi, santukan ipun sampun inguh wantah meneng ring hotel. Ketahipun ring galah sande, akeh para wisatawan sane rauh ka pasisi antuk masiram. Gung Krisna, Bali TV.